Nader, le musicien du rêve. Il est une forêt peuplée d'instruments muets, entourée de hauts murs où l'on parle tout bas. Vous y trouverez, si vous ouvrez les yeux, la vielle étoilée des musiciens amoureux. Dans un pays très loin d'ici, se trouve une ville étalée dans la poussière et qui se chauffe au soleil de l'Orient. Dans cette ville se trouve un palais splendide, au toit rond comme des ballons. Dans ce palais vit un roi grincheux qui donne des ordres et punit ses sujets toute la journée. Il grogne si souvent qu'on ne sait s'il ressemble à un cochon, un hérisson ou un dindon. Dans une chambre du palais vit Sétaré, la fille du roi. Elle est très belle. Depuis l'âge de 15 ans, elle ne sort jamais de sa chambre car son père le lui interdit. La pauvre passe son temps à regarder le ciel, à rêver ou à pleurer. Voilà qu'un matin, le roi se réveille de bonne humeur. Il sourit, regarde les fleurs, l'eau cristalline des bassins. Que se passe-t-il? Eh bien, c'est qu'il a fait un très beau rêve. Quel est ce rêve? Écoutez bien. Un jeune et beau musicien, sur un tapis volant, jouait si bien de son instrument que le roi, en l'écoutant, pleurait des larmes de diamants. C'était une vielle à pic appelée Camanché. Tout en bois de mûrier, ronde comme le toit du palais, sur laquelle une étoile à 6 branches brillait. Debout sur le tapis, une vieille femme au regard profond chuchotait au roi des mots qu'il ne comprenait pas. Je veux trouver un musicien aussi parfait que celui de mon rêve, dit le roi en se réveillant. Serviteur, cherchez-le, trouvez-le, dites-lui qu'il vivra comme un prince. Je lui donnerai de l'or et tout ce qu'il voudra. 300 serviteurs du roi partent chercher le musicien unique. 3000 musiciens viennent au palais, des gros, des petits, des rigolos, des sérieux, de très beaux et beaucoup d'autres, avec leurs sétars, leurs arbres, leurs neis ou leurs ceintours. Certains viennent de pays lointains et déambulent sur les routes qui mènent au palais, avec un chanaï, une tampoura, un sarangi, une vina. D'autres avec un ney ou un sakuhachi. Tous jouent devant le roi, mais le roi, en les écoutant, dit « Oh, c'est beaucoup plus beau dans mon rêve !» Et chaque musicien repart tristement sur le chemin, sans même une pièce dans la poche. Le roi se demande s'il existe vraiment sur terre un musicien comme celui de son rêve. Il commence à s'énerver. Quand une nuit, avant de s'endormir, il entend une musique sublime qui vient de son salon. Les larmes lui montent aux yeux. C'est la musique de son rêve. Il se lève, essuie ses larmes, car un roi ne peut montrer qu'il pleure, n'est-ce pas? Et pousse la porte du salon. Sur le grand tapis rouge, un jeune homme fort beau accorde son camanché. Votre serviteur m'envoie.
Je m'appelle Nader. Je viens jouer pour vous, mon roi. Excusez mon retard. Mais j'arrive de loin et repars demain matin. » Et le musicien se met à jouer mieux qu'à la perfection. Les notes les plus douces emplissent le salon. Le roi sourit, ses yeux brillent de plaisir. Il demande au musicien comment il fait pour jouer si bien. « Mon maître m'a appris à tenir l'archet depuis mon plus jeune âge, et ceci sans répit. Quant à mon inspiration, l'amour en est le secret. Oh, d'ailleurs, il est l'heure que je m'en aille. Oh, ne partez pas, je vous en prie. Le désert est brûlant. Nos montagnes sont pleines de loups. Ne vous en faites pas. Je passerai par les champs de violettes, d'iris et de jasmin, et la cigogne saura guider ma route. Vous serez mieux ici. Pourquoi êtes-vous si pressé? Je cherche la belle qu'un jour j'ai rencontrée au marché des tissus, à Nishapur. J'ai croisé son regard dans un miroir alors qu'elle essayait un voile de soie rose. Depuis, je ne peux l'oublier. Je ne chante et ne joue que pour elle. Mon Dieu, comme il l'aime! Restez ici. Votre demeure est ce salon. Je ferai rechercher cette jeune fille dans tout le pays, dans tous les marchés. Nous la retrouverons, je vous le promets. Alors, le musicien s'installe dans le salon du roi. Toi, dont le visage est un modèle pour le lys, ô ma jolie, toi, de la beauté même, image fidèle, ô ma jolie. Chante-t-il chaque soir en jouant du camanché. Et cet arrêt chaque soir colle son oreille contre la porte de sa chambre, si fort qu'elle en devient rouge sang. Son cœur bat comme un tambour lorsqu'elle entend l'archer sur les cordes de soie. La vie, elle passe sans attendre. La vie, elle passe sans attendre. Verrai-je un jour au moins ses mains? Murmure-t-elle doucement. Durant le jour, les serviteurs, les messagers du roi parcourent tout le pays. Ils ne parlent plus de guerre ou de la colère du roi, mais d'une jolie demoiselle, de musique et d'amour. Les femmes se dévoilent et montrent leur sourire. Tout le peuple est joyeux, bien sûr. Seulement voilà, on ne la trouve pas, cette jolie demoiselle. Nader devient si triste qu'il arrête de jouer, s'endort dans le salon, abandonnant son camanché, qui peu à peu se couvre de poussière. Quant à Setare, elle est si triste de ne plus entendre la musique qu'elle ne mange plus. Elle souffre autant que si on lui avait enfoncé une pique dans le cœur. Le roi s'inquiète, se remet à grogner, n'a plus la force de gouverner. Il fait venir des médecins, des guérisseurs, des connaisseurs d'étoiles. L'un ordonne de la purée d'ortie bouillie un jour de pluie, l'autre des massages de pieds au venin de serpent, de la poussière d'étoiles, 3 gouttes d'élixir de myrrhe par jour. Rien n'y fait. Cet arrêt est très pâle et perd sa fraîcheur comme une fleur sans eau. Une nuit qu'elle étouffe, son père se désespère, va s'asseoir près de son lit, brûle l'encens. « Vas-tu mourir sans rien me dire ?» demande-t-il à sa fille en sanglotant. À ce moment, dehors une voix appelle. « Ouvrez-moi. Ouvre-lui. » soupire cet arrêt. Le roi lance la clé par la fenêtre. Une femme ridée, au regard lointain, arrive dans la chambre. « Laissez votre fille se voir dans un miroir, » chuchotait le roi.
mais la chambre a les murs nus, tendus de tissu lisse. Des miroirs, il n'y en a pas, madame, crie le roi ébahi, que reconnaît la vieille de son rêve, et ses tarés sanglotent. Laissez ses tarés se regarder dans un miroir, son pauvre cœur est dans le noir, insiste la vieille. Soulèvera le voile, retrouvera le jour. Le roi fait la grimace, il regarde sa fille, blanche comme la lune. Il a peur qu'elle ne meure, la prend par le bras, sort de la chambre, l'emmène tremblante dans le couloir et va jusqu'au salon. Elle entre et l'ourlet de sa longue robe, en passant essuie la poussière sur le camanchet, frôle les cordes et les fait vibrer. Nader, qui a le dos tourné, s'éveille et voit dans le miroir. Merveille ! La jeune fille du marché qui le regarde. Il se met à jouer dans un tel élan d'amour que le roi se met à danser. Les étoiles par milliers scintillent dans le ciel, la plus brillante file du fond du firmament. Pour venir se poser sur la caisse de l'instrument, et ses parées sourient, plus belle que jamais. Musique de cour, musique d'amour, se lève le voile, retrouve le jour, dit la vieille en riant. Et c'est ainsi que les deux amants, Setare, l'étoile et Nader, l'unique, furent unis à tout jamais. Le jour de leurs noces, certes, il y eut le zarb et le sitar pour accompagner Nader. Mais encore, croyez-le si vous le voulez, 3000 musiciens venus de tous les coins du monde y jouèrent des semaines durant, et tous sont repartis le ventre plein, les poches pleines et le cœur joyeux.